Anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Ciriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Doctor Kenneth Tristan, Amando Senior, Estela, Narciso, Maria Clarissa, Cesar, Isagani, Consorcia, Nieves, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Abel, Gonzalo, Enrico, Rodrigo, Rosario, Rosalie, Edgardo, Martina, Benjamin Junior, Liberato, Hilda, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Sisian tala ngan ding kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepabalu mu ing pangabait ning kekeng Talapagligtas kapamilatan ning aslag ning metung a tala. Manatili na ke sanang patnubayan kapamilatan ning kayang sala, uling mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king i Jesus, ya ing Anak ning Dios. I Jesucristo, ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe ning danum ning keyang pangabinyag, at ning daya a silwak na king keyang kamatayan. At e mu kambe ning danum, nune kambe na ning danum at ning daya. Patutuanan na iti ning Espiritu, uling ing Espiritu katutuan ya. Atlu la ring saksing patutu, ing Espiritu, ing danum, at ing daya, at ing patutu da reting atlu, mikakametung mu. Tatanggapan tamu ing patutu da ring tau, dapot lalung matibe ing patutu ning Dios, at iti ya ing patutu ning Dios tungkul king keyang Anak. Ing ninumang maniwala king Anak ning Dios, maniwala ya king patutung iti. Dapot, ing e bisang maniwala king Dios, gagawan neng malaram ing Dios, uling e ya maniwala king patutu na tungkul king keyang Anak. At iti ya ing patutu, binie na kekatamu ning Dios ing bie alang angga, at iti atyu king keyang Anak. Ing taung panuknangan na ning Anak ning Dios, atin yang bie alang angga. Ing e na panuknangan ning Anak ning Dios, ala yang bie alang angga. Susulat ku iti ban ikayung maniwala king lagyu ning Anak ning Dios, abalu yu king atin kayung bie alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ulitan taya pu. Purian ye ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keya lang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigu karina ka pakabsian. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Itamu ngan pu. I Jesus penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Pepakayapa na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanandaman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Minsan a aldo, atyu i Jesus king metung a balen, nung nune disnan ing metung a lalaking ating sakit ketung king mabilug nang katawan. Inyang ikit ne i Jesus, migsakab ya king arapan nang Jesus at inyawad na, "Ginu, nung burian mu, apakayap mu ku." Inatyat neng Jesus ing gamat na at tigkilan ne, ngana, "Buri ku, kumayap ka." Kanita murin, milako ya ketung ing lalaki, at nganang memie bilin Jesus kaya, "E mu panyabian iti kaninuman, munta ka king pari, palawe ka kaya, kaybat midaun kang ain, antimo ing inutus nang Moises, ban patunayan mu karing sabla king ngeni malinis na ka." Dapot ing balita tungkul kang Jesus lalung mikalat, inya minta la kaya ring dakal a tau ban makramdam at paulu king miyayaliwang sakit da. Makanyan man maralas yang pupunta i Jesus king lugal a tahimik at karin ya manalangin. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Tungkul ya kareng gamat ning Apung Ginu ing kekatang ebanghelyu. Mananu la ring gamat ning Apung Ginu? Gamat la kanung tinagkil king taung pandirian, tinagkil king taung pangilagan. Mananu la ring gamat na ning Apung Ginu? Gamat la kanung tinagkil king taung ating ketung, ating sakit a makayawa. Ngana ning ebanghelyo, inatyat neng Jesus ing gamat na at tigkil ne ing leprosuan. Dakal la kanu kanita deng taung makatuki kang Jesus, deng taung tuki-tuki kang Jesus. Imaginan yu, dakal tau ring tuki-tuki kang Jesus. At dintang ya ining taung ating ketung. Nanu mu kayang milyari karela? Natural, misambulat la, misalbag la. Mengari mu inyang bayu-bayu ya pa ing COVID, inyang ala pang bakuna, inyang ala pang panulu, at very fatal ya pa. E me manatalan ing ating COVID, mekasingap ka mu king angin a ating virus, miyawa ka, ninu mu ing e misambulat? Ninu mu ing e misalbag nung lunto ya king libutad tamu ing ating COVID a makayawa't makamate? Not Jesus. Misambulat la ring dakal a taung makatuki kaya, misalbag la ring dakal a taung tutuki kaya, pero i Jesus, ali ya. E ya migdistansya, e ya mengilag, bagkus tigkil ne. Tigkil ne ing ating ketung a makayawa. E ya man tinakut miyawa. Inya ninuman kanu, ninuman kanung tau, ing e mangimi, ing e tatakut, tatagkil karing pandirian. Metung ya kanu ing buri nang sabian, itang tau nga ita, kagamat ne ing Apung Ginu. Itang tau nga ita kagamat, detang tau nga reta kagamat no ning Apung Ginu. Kagamat ing aus tamu. Potang parehu na kayu gelingan. Uy, kagamat mu ne i Picasso. Kagamat mu ne i Amorsolo. Potang sinabi de kanu ita, ing buri nang sabian, kalupa mu ne gelingan king pamagpinta. Kagamat mu ne i Henry Sy, kagamat mu ne ing i Manny Pangilinan, istung sinabi da keka ita, ing buri nang sabian, parehu na kayu gelingan king pamagnegosyu. Potang sinabi da keka, kagamat mu ne i Michael Cinco, kagamat mu ne i Mac Tumang, ing buri nang sabian, parehu na kayu gelingan king pamangawang imalan, gown. Kagamat mu ne ing Apung Ginu. Buri nang sabian, parehu na kayu gelingan ning Apung Ginu. Nukarin, gelingan keng pamagmasabal, gelingan keng pamagmalasakit, gelingan keng pamaglingap kareng masakit. E mandiring tatagkil kareng taung mabuluk, e mandiring tatagkil kareng taung sisingo. Kagamat ne ning Apung Ginu itang dentista ku, magnanang gilagid, bubuluk a ipan, e ne pangilagan. Kagamat na ne ning Apung Ginu, e mu uling e ne pangilagan ing sirang ipan. Nune lalako ne ing sakit at mamie yang kapaldanan. Kagamat na ne ning Apung Ginu itang doktor ampo itang nurse king emergency room. Tatalnan do ring daraya, lalanggasan do ring sugatan, at mitmun tula lang manulu. Kagamat no ning Apung Ginu ding magbante at maningat masakit karing pibale-bale ra. Matua lang mabaleng, makarate lang mabange, e do lalakwan, bagkus babie da karela ing sukat a kailangan. Kagamat la nga pung Ginu kasi ing turing da karing taung masakit, sagradu. E kanu uling masakit ya ing metung a tau, e ne sagradu. Buri nang sabian, mebawas ne ing kayang pangatau. No. E ya kanu kapilan man mababawas ing pangatau ning metung a tau. E ya kanu kapilan man mababawas pangatau ing metung a masakit, uling ing pangatau tamu ibat king Apung Ginu. Inya maski misakitan tamu, maski bie tamu mitda na, e ta kapilan man mabawas pangatau. O yan ing sangkan nung bakit ing Apung Ginu tatagkilan na la agyang ding ating sakit a makayawa. E la mebawas pangatau, uling king Dios ibat ing karelang pangatau, sagradu la. Inya pin, sukat la kanung tagkilan. E la animal a mepisti ring masakit a tau. E la virus a pandirian ding masakit a tau. E la dinat a pangilagan. Ibat